Mae'r iaith Gymraeg yn dod yn fwy gweladwy ar draws Cymru bob dydd. Mae pob math o sefydliadau trydydd sector a sector preifat yn gweld pwysigrwydd o'r iaith. Mae creu Cynllun Hybu'r Gymraeg yn ffordd o ddangos eich cwsmeriaid a'ch defnyddwyr gwasanaeth eich bod yn cefnogi'r Gymraeg. Gall hyn arwain at denu cwsmeriaid, bodloni anghenion eich cwsmeriaid a defnyddwyr gwasanaeth, ac enyn cefnogaeth o gymdeithas newydd. Os ydych yn derbyn arian cyhoeddus, mae'n bosib bod disgwyliadau ar eich sefydliad i ddarparu gwasanaethau yn y Gymraeg, a mae Cynllun Hybu yn ffordd o ddangos i'r arianwyr eich bod yn cynnig y gwasanaethau. Gallwch gychwyn ar y broses eich hun ar-lein, neu holwch swyddog o'r tîm Hybu am gymorth. Ewch i'n gwefan Comisiynydd Gymraeg.cymru/Hybu a dewiswch maint eich sefydliad mwyn cwblhau'r holiadur cywir. Dylai broses o gwblhau holiadur ddim cymryd mwy na 10 munud. Peidiwch poeni os nad yw cwestiwn yn berthnasol, symudwch ymlaen i'r cwestiwn nesaf. Gallwch hefyd greu cyfrif mwyn arbed eich atebion fel gallwch ddod yn ôl at yr holiadur nes mlaen. Ar ôl gorffen yr holiadur, byddwch yn cael copi o'ch atebion gyda sgôr rhwng 1 a 3 ar gyfer pob ateb, 1 yw'r isaf a 3 yw'r uchaf. Dyma gyfle i chi gael edrych ar eich cryfderau a gweld lle gallwch wella eich darpariaeth dwyieithog. Nesaf, mwyn i chi allu datblygu eich gwasanaethau Cymraeg, mae eisiau chi osod targed wrth ymyl pob ateb. Mae targedau enghreifftiol ar gael os hoffech chi, neu gall swyddog o'r tîm Hybu eich cynorthwyo gyda hyn. Mwyn cyflawni'r targedau hyn, nodwch pwy sydd yn gyfrifol am gyflawni pob un ac erbyn pryd. Mae'n bwysig bod pawb yn ymwybodol o'r cynllun a'r buddion eich sefydliad. Pan ydych chi'n hapus gyda'r cynllun, rhannwch ef gyda ni, a byddwch yn cael eich dangos ar wefan Hybu a derbyn baner i'w roi ar eich cynllun. Bydd hyn yn dangos eich bod wedi gweithio'n swyddogol gyda'r Comisiynydd. Ewch at gwefan Comisiynydd y Gymraeg i gwblhau'r holiadur, ac ewch ati nawr i wella eich darpariaeth Cymraeg.